Kidamtang ni Pai CR ni por Pai ke thomra achiti mapor molom Langfer constituency ka parlo bahani adarso pathua klamlong clear dap klabahin pen chipater beponsi Carlita Longsing Rong Piamen pen kicheng siang ding prize money football championship kapang chingpon Mangsolong aluhi sarpo aman pengpen kachitongdun laki Bokalia Municipal Board Chairman Hem Singh Teron Phapangjang aman pengpen ang kachitongdun thu laki Langfer Hawer Karbijutanga Songpen Longki Terang na pen aluhi aman pen Bokalia Municipal Board Chairperson Anita Saikia Rong Asar Ward Commissioner pen Chengnok ke ongdu manpeng ke duatum chitongdun Laben bangso ki chengsi ke pathuponalong Rainbow FC lapen Disobai FC amongsi pathuponno Lapen Disobai FC atum ke thektu parpiga jok Disobai FC atum si chipahe pondetlo Lapen bangso along ke pathu aning hangatum sitami endunji pulutangte la aber ki pipon along humri iktame pusi cleared up club ahin pen juningri patopon Phuloni pen Mirjeng Hanse report Karbi Daily News Carlita Longsing Rongpi Alangli ke bahani adorso clear club lo ex treasurer lo tapi Alangli main pen Alangli supu asonik lo clear club bahani adorso long general secretary Dukasen Rongpi Alangli si donate tipon lo Alangli punua main pen ati pini bangai keceng si mat opening match Pangcing pon lo Disobai FC Lapen Nda Bolong Komaji Rainbow FC Matumang Bong si Cepati pon lo Nda club long aku doan mati advisor maceng lo ke tigiding tum doan tamila so tournament ki bilang so khela ke bilang ran se na kirap nun puguti ilitung rada thengno ning chiti pon lo Oni ada so clear club so established in 1974 established Real tournament asom lo la winner panbangke 30,000 with trophy la bangke memorial in memory of late Longsing Rongpi ex treasurer Oni ada so clear club Ini second runner up bangke so adonor tongge ini bang thomne do Ward Commissioner da Ward number 6 pen Ward number 7 Commissioner Langlitum Tadolo Lapen Lasologot VDC Chairman Akihai Noren Killing kami lato Rana Sab long Langli tamen ang sirap dun labangke rupees 20,000 with trophy please tamen nilitum dipon labangke 10,000 with trophy labangke donor ke ma donate ke Nda itum bahani doso club lo vice president namar lo ke hai jote sor Rongpi Alangli silam nge donate ko klason thakasi nilitum mang best discipline team putai ka bipon do labang ke 7,000 with trophy labang ke ake hai Rajiv Tokbi labang ke nilo non kidobom club lo treasurer lo Alangli Supi Karlitang GDF tu Tok BP amen pensi Alangli aku Rajib Tok B apa so best discipline team buat bang people itu lapon thak si highest goal scorer nata 2000 with trophy do untuk best player of the tournament do best captaincy of the year do best goalkeeper laso anong ida do all ta each kini lahaya award bang kami 2000 with trophy yang ti lahai ta sob donate ang ti itum la club long na ting kon na tu my advisor tu